Öküz dergisi 1996'da Can Yücel'e 70. doğum gününde bir gece düzenledi. Şairin dakikalarca alkışlandığı o gecede bakın neler oldu. Oğlum, şiirin gözüne böyle asılar. Eşbercik pek sevdiğim insanlardan biri. Bir keresinde benim için bir toplantı yaptılar. Bu 70. yıl dönümüydü. Eşber kardeş de geldi. Eşber çıktı, 2 cigarayla birden çıkıyordu. Bir tanesi elinde, bir tanesi ağzında. Eşber ağır tiryaki, net üst. Ben hafiften aksıyor zannediyorum ayağı. Meğer sadece topalmış o. Şimdi çıktı, eşber çıktı cigaralarla feryatta. Bu da arkadan sahneye fırladı. Ama bir topallama görsem böyle yerden yerleniyor, geldi Eşber'in yanına. Biz dedi Eşber abiyle dedi Türk solunun halini temsil ediyor dedi. O kör dedi, ben topal dedi. Eşber yağmurdereli. Eşber kör ama renk körü değil. Kızılı hepimizden iyi bilir. Eşber kör ama ölmeden önce badem gözlü olanlardan teke tek programında konuşup bir tek dağıtıp televizyonda 7 karakolun ipini çekip cigarasını öfleye Gebze hapishanesini boylayan bir kahraman.